Шумбра ульть, эрзянь ломань! Сюконян, кенярдан совамозот. Течи кода свал, таргочистэ, ютавтано таргочинь кортамот. Мон Боляень Сыресь. Меельце таргось ульнесь истямо сюпав эрьва кодамо тевс, а весе сынь ульнесть вадрят. Кортатано вадрятнеде, а вадрятнеде минек истяк ламо кортыть, ёвтнить. Украинасо ледстнить Пиргужонь. Инязор Пиргуж кулось веть 25-це чистэнть, 32-це чис вестэнть. Ансяк мон эзия некшне, мон арсян Россиянь Федерациясо, Мордовиясо кияк вадря вал эзь сёрмадо. Тесэ эрзятне анокстыть, минь анокстатано апокш келеванмо кино. Нолдынк чумом. Истовтыя мадстямонзо те телефононть. Тесэ эрзятне анокстатано, эрзятне анокстыть апокшке кино, косо нурькинестэ ёвтневи седе, мейсэ питнезэ Пиргужонь эрямонзо. А вана тесэ Украинасо сёрмадсь Кирдя, ужомасонть Кирдя, те лемезэ украинань кельсэ Ростислав Мартынюк, те журналист. 2007 иестэнть эрзянь мелькужось, эрзянь инекужось кочкизе сонзэ, ульнесь истямо номинация Иень эрзя, кочкизе сонзэ 2007 иень эрзякс. Статьясь украинань кельсэ минь седе тов ютавтсынек, путсынек минек ресурстнэс. Мезде мон арсинь, зярдо ловнынь Кирдянь сёрмадовксонть. Ну, Украинасо ламот ваныть эрямо пингенть лангс, а истя кода минь. Лия. Кода лиякс? Вана Кирдя корты Пиргуждо теке кирди ломанде. Минек арась кирди масторомо кирдятнень, ансяк теке кирди ломанде, теке политиктэ, теке кодамо фигура, эрямо пингень фигурадо. Сон сёрмады, кода сон неизе сонзэ Пиргужонь, сынь вастокшность а весть. Сон несь Пиргужсонть ломань, кона кирди эсь раськенть эйс, кавто кедьсэ. Эрямозо максы эсь раськенть кисэ. Эрзятнень ютксо те шкас марян ледстнить, косо сон тосо а истя мерсь, косо кинь покордызе. Минь весе ломанть, весе минек улить минек асатыксэнек. А вана кевкстемась кадови: мейсь минек арась истямо ванома эсь раськенть лангс, эсь ломантнень лангс, покш кудотнесэ, а армиясь? Кортамось аволь ансяк Пиргуждо, лия ломантне теяк. Косто саевсь те вана рузокс ёвтаса: да ладно, мы люди маленькие, те пек мон сеедьстэ марсинь эрзятнень пельдеяк. Мон арсян, тевесь вана мейсэ: минь пек кувать эрятано а эсь олясо, а эсь мельсэ. Минек свал так и ёвтнесть, кода эрямс, мезе теемс. А ней вана мельнята натой даже, кода меремс, мерить, кармавтыть, кода арсемс. Ванодо, ёвтамс мелень Россиянь Федерациясо а максыть, зярдо сон мелесь тонть а вейке мелеть, а вейкеть меленк кирдинеть марто, тон чумо тевсэят. Тонть кардыть, ветить тако, кортыть мартот. И ней вана минь пачкодинек, зярдо ломантне а виздитькак эрзякс кортамо, мейсь а виздить, сынь а маштытькак эрзякс кортамо. Ну, вана вана неть ютавттано таргочинь кортамотнень. Ну, икеле вансть тосо аламодо колмо сядот, ней вана ваныть сядошка, аламодо седе ламо. Мейсэ тевесь, ялгай? Тевесь, эрзятне а маштыть кортамо эрзякс. А чарькодить. Те васенце тувталось, мон арсян, омбоце тувталось, мон а видестэ, а вадрясто ютавтан неть таргочинь кортамотнень. Ну, мон аволь весть энялдокшнынь, ялгат, те таргочинь кортамотне минек. Мон зярдояк эзинь тонавтне дикторокс, тосо передачань ветицякс. Мон ушман, мон ушман. Секс мон а весть энялдакшнынь: ёвтадо, сёрмададо, мезде кортамс, мезде ёвтнемс, мезе а истя. Черень судрязь те ёнов, эряви те ёнов судрямс. Оршамс лия панар мазый, озавтомс вакссон мазый тейтерь. А содан. Ансяк ломантне а сёрмадыть. Мейс а сёрмадыть, тесэяк ламо тувталтнэде. Ну, ваныть, мейле а сёрмадыть. Вейкесь тувталтнэде, мон арсян, ломантне пелить натой сёрмадомояк. Сёрмадомояк. Ванодо, тесэ эрьва анонссонть, эрьва яволявтомасонть минь путтано паргонь адрес, тосо промкс 2 022, gmail ком. Сонзэ кияк а ловносазо. Ялгат, лездадо, кода теемс, ютавтомс седе парсте неть кортамотнень. Сынь эрявить, мон кеман, сынь эрявить, лият арасть. Минек улить од ломанть, конат, мон содан, мондень вадрясто кортыть эрзякс, ансяк таго мейс истят передачат арасть. Ловномс конёвсто те шожда. Анокстамс таго мезе лисемс сценас конёв лангсто ловномс эрзякс те шожда. Эресь, келесь эри, зярдо вана истя минь кортатано. Зярдо тонь кевкстить, кевкстема тонеть максыть, конатань тон а учат, зярдо тон кортат экспромт марто. Зярдо, ну, кода меремс, мон а ловнан конёвсто, мон кортан, мезе прясон ули. Ялгай, лездак, лездак монень. Сёрмадт, мезе эряви полавтомс, мезде эряви кортамс. Вана истят тевтне. Украинасо сёрмадыть Пиргуждо. Сёрмадсь Ужомасонь кирдя Ростислав Мартынюк. И панжса конёв панкскем, ванса, мезде мон арсинь ёвтамо конёвс ванозь. Ванодо, те вана анонссонть, яволявтомасонть, тосо ули ванмо. Ванмо, валдо артовкс, эрьва кода кортакшность. Эрзятне кортыть ней. Вана ванмосонть семиязо, Алексей Плаксинэнь семиязо. Те 1994 ие, 1914 год. Те Вейсянин тенизэ таколи. Ванодо, кода ломантне оршазь, кода тейтертне оршазь, кода бабам кортакшнось куратнойстэ, вадрясто, столь экшсэ озадоль, столь лангсо тосо алт, салт, кши, ванькст весе, урядазь. Те истя эрясть эрзятне. А минек невтить кода пек ламо ванмот тосо карта, кодат понкст, ванмот истят кочкамс шожда эрьва кодат. Вадря ёнов конат шныть раськенть ломантнень, конат мекевланг невтить авель паро ёндо. Мон арсян, минек раськесь эрясь вадрясто, ваньксстэ, а стякодо ёвтнить вана кенкшнесь пекставкшно. Минек монь эйкакшпингестэяк кенкшне велесэнть кенкшненесь пекста. Истя путыть тарадке та-кодамо, недь та-кодамо, туить тевень кувалт, кияк а сови кудос. Жандарматне сёрмалесть те зярдо 18-це пингестэнть сёрмалесть уредемс тосо, косо эрить эрзятне, шожда, кияк а салы, кияк а тури, а чавны. Таго мезе полавтовсь? Арсек, ялгай, мезе полавтовсь? Минь, арсян, ламо мезе саинек шабратнень пельде, седе, мезе минек овсе а эряви. А ней вана эрятано, понгсь те тарготонть понгсь Одноклассниксэ вейке тема, косо авась ульнесь ормав, сонзэ саизь орма панема кудов, инфекциянь панема кудов. И вана сон тосо больницяв. И вана сон тосо ёвтни, кода тосо весе рудазов, кода тосо весе сезнезь, кода тосо весе амазы. Ну, та-кода ёвтни, а чарькодеви мезекс сон те, кине сон теде корты, кие тень полавтсазо. Кияк а полавтсазо минденек башка. Течи, ансяк вадря сон корты, сон а пели, сон корты. Тесэ 26 чистэнть ульнесь каявома истямо Россия ёндо, ракетат, шахедт мезть. Вана специалисттнэ ловнызь 1,5 миллиардат рублей ульнесть ютавтозь неть ракетатнень лангс, шахедтнэнь лангс, теемга сынст. Сынь ульнесть тувтозь. Те кавтодо ламо Мордовиянь бюджет. Кавтодо ламо Мордовиянь бюджет ве чистэнть ёмась. А торгтингесь моли кемень иеть. Секс вадрясто сёрмадсь вейке Украинасо тесэ ули ломань, сёрмадсь Фейсбуксонзо. Те аволь ракетатне тосто ливтясть, те ливтясть Россиясо эрицятнень кемемаст, бажамост, вадря эрямост, эрямс вадрясто. Сыця шкастонть. Ярмактне прядовить. Эн вадря. Зярдо кортан? Кортан 20 минута, кемень минутат. Ульнесь кевкстема вейке, зярдо минь кортынек та-косо Алёна Арзамасская, тосо ульнесь чумовтома вейке сонзэ, Арзамасонь Алёнань чумовтома, чумовтоматнень ютксо, тосо чумовтоматнень ламо ульнесть, чумовтоматнень ютксо, мон кортан, чумовтоматнень ютксо ульнесь вейке, кона чумовтсь сонзэ, сон орма пансь, рузокс ёвтаса валонть, чарькодтядо мезть, плесеньсэ. Она изгоняла болезни плесенью. Сестэ, зярдо пенициллинденть кияк эзь сода, сон таго мезе тейсь. Мон а содан течи таго мезе сон тейсь. Течи арсян ванса, мезе теде Паасонин ёвтни. Плесень валось ули эрзянь кельсэ, ну, нама ули, да? Ули эрзянь кельсэ. И вана муия аволь вейке вал, кода свал, минь вана ютазь таргосонть кортынек, кортынек кеж валдонть, зяро синонимензэ муинек аламодо а 20. А ней ванодо, плесень валось эрзякс эрьва кода ёвтави. Васенце валось, конась муия Паасонинэнь, те кульцун, кульцун, кулцун, кулцун, плесень, кулцун. Мон а содан, кода кортыть тонть велесэнть, ялгай, тонть ошсонть, тонть перькат. Сёрмады, кода тонть малавикстнэ, ялгатне, косто тон марить, паряк, плесень валонть кулцун. Мейле ули лия вал сёрмадозь, те кувштавкс, кувштавкс, ну, мон истя марсия, кувштавкс. Те кувштавксось полавтови эрьва кодамо таркава, лия таркава, кумштавкс мерить, кумштавкс плесень, куштавкс, в валтом, в, в тёкшста, гайтементь, куштавкс, те плесень. Теде башка, плесень тарка косо те вана плесенесь, косо кулцунось. Мейле ули вал мазый, сон аволь ансяк плесень, те чекарь. Чекарь, те ржавчина, медянка, пиже чекарь, ули зярдо пижесь, пиже, те медь. Аламодо, ну, кода меремс, эрзякс а ёвтави монь, вельтяви, налёт истямо лиси. Вот, пиже чекарь, ну, пиже чекарьгак мерить плесень. Ванодо, муинек вейке, кавто, колмо вал. Паряк, кияк соды, зярдо тон содат, лия вал, кода кортыть эрзятне плесень. Сёрмадт промкс 2 0 22, ёвтак минь сы таргочистэнть минь теде ёвтнетяно. Ловнотано Эрьмезенть, Эрьмезесь аламонь-аламонь минь прядтано сонзэ. А Эрьмезенть ловноманть прядтано. Ловнотано вана течи, а сы таргочистэнть минь ловносынек сонзэ пезэнзэ. Мейле кортатано аламодо Эрьмезенть мейс чарькодиде, чарькодить тон эзить чарькоде, мезень кисэ Кулдуркаевнень макссть 20 иеть концлагерьсэ. Вана те Эрьмезенть кине 20 иеть концлагерьсэ. Зярдо тон кунсолосак, седе вадря улевель, зярдо муевлик сонзэ, Ловновлик Эрьмезенть, чарькодевлить, мейс сонензэ макссть 20 иеть концлагерь. Тусь тов, сонензэ ульнесть ниленьгемень иеть, а велявтсь 30 иесэ атят, ормав весе. Истя вана кудозо арасель, ялгатнень кедьсэ удось, содавикстнэнь кедьсэ удось. Истя, а истя аламодо а истя ульнесь Александр Тикшайкинэнь. А весе содасызь Александр Тикшайкин, те ломань, кона сёрмадызе Урозкеть книгиненть. То чова книгине, кода сонзэ нолдызе кирдивиесь, неть весе цензурась, мон а содан, тосо сёрмадозь эрзянь эрямодонть, те вана советэнь пингестэнть. Нельгезь кудотнеде, нарьгамотнеде, ламо мезе сёрмадозь. И мезе? Истя эрясь ялаксонзо марто, пенсиянзо лангс. Кулось истя орматнеде. Шумбраль тонгак, Николай, совась Николай, шумбракстнесь. Эно ловнотано седе тов Эрьмезенть. Панжса. Те ёвтнемась тосо кие эзь кунсоло, каявсть рузтнэ, рузонь овескатне, кода сёрмады Кулдуркаева, Эрзя масторонть лангс. Те рузонь овескасонть ульнесть рузт, мокшот, ногаеть, кить ансяк арасельть. И вана эрзятне тусть каршозост идеме эсь масторонть. Ловнотано. Молить эрзятне, молить бодятне, молить вейке чи, чись тенст а лиси. Молить омбоце, чись тенст а варшты. Мейле лиссь чизэ, кармась пидеме, теке каштомо теевсь масторксось. А лоткить эрзят, молить икелев. Молить вейке чи, порксыть вейке вий. Молить омбоце, кеменьшка мадстить. Колмоце чистэнть паксясь раужкадсь, и не вий арась колмо масторонь. Арасть перть пельде, паксянть тапардызь. Мезть сесэ ульнесть, тынсь чарькодтядо. Эрзятнень эйстэ кадовсть аламот, кадовсть аламот, ловомс а мезес. Потазевсть эрзят ансяк верашко, нежедизь пильгест седеяк парсте. Таргизе Эрьмезь налонь нолдтнеманть, нолды вейке нал, чави ве ломань, нолды омбоце — кеменьшка чави, нолды колмоце — сядошка мадсти. Нолдтнинзе истя весе налонзо, варштась — рузтнэде седеяк ламо. Вешнизе Эрьмезь сестэ тетянзо, кучизе сонзэ Эрзянь Масторов. Ризны седеем, ризны, сэреди, раужо апарт раздить эйсэнзэ. Азё, чийть, тетяй, оргодть салава, кекшнить эрзятнень вирьга-латкова, ды илинк стувто саемс Котовань. Мериде тензэ, сонзэ а стувтса. Оргодевсь Пургаз ансяк ськамонзо, киска ладсо чийсь, кенерсь ёвтамо. Кучизе Эрьмезь кудов тетянзо, таргизе мейле кудсто торонзо, коната ульнесь ёндолдо валдо, кепедьсы сонзэ паксясь валдоми, кува аволды, ансяк прят кочксек. Кавто чить истя лангаст аволясь. Вансы руз чиняз, берянть тевензэ. Рузонь оескась парсте цёрлякадсь. Весе чуромкстомсь, неят пачканзо. Мейсэяк Эрьмезь тенст а тувтови. Тесэ лоткан, мон а ловнан Эрьмезень. Тесэ вастовсь вал, конась чуросто вастневи, те цёрлякадсь. Цёрлякадсь, те пек чуролгадсь. Истямо вал путсь Кулдуркаев. Истяк мон, мезе мон ловнынь теде, эксперттнэ, минь кортатано седе тов, зярдо прядсынек ловноманть, пек шнасть валонь сюпавчинть, Кулдуркаевень, Яков Кулдуркаевень валонь сюпавчинть. Цёрлякадсь, пек чуролгадсь. Ловнотано седе тов. Ловнотано седе тов. Тосо вана ней вал ванстови энгамтомс, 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 те кардамс, оймавтомс, успокоить, остановить. Пурнынзе чиняз весе атянзо, те рузонь чинязось, весе атянзо превень кирдинзэ. Ойседе, атят, карадо каршо, арседе парсте конянь нежедезь. Кода те эрзянть, мейсэ энгамтомс? Лагорнясть атят, чинев куцят прок. Пелечисэ ставсть, мезеяк эзть мерть. Тесэ лоткан омбоцеде ловномо, тесэ кавто валт. Сэставсть и сэставсть, сэставсть, да. Пелечисэ ставсть. Сэставсть те венстнесть рунго кургонь автезь. Таго мезе вана истямо. Кода чопотетсь, ловнотано седе тов, кода чопотетсь, парсте сундерьгадсь, юткстост кепететсь ансяк Пурейша. Чиняз икелев арась ськамонзо. Мон содан ве менькс, мери чинязнэнь. Ули истямо сыре бабине, кувси ськамонзо кадонь кудосо, ковгак а яки, киньгак а некшни. Кувси аварди, сюды эсь прянзо, кодаяк тензэ а сы куломась. Куломаськак мик сонзэ стувтызе. Молян сюконян, мон се бабантень, вешан кедьстэнзэ мезе эряви. Тесэ лоткан ловномо, тесэ кинигасонть а тешкстазь неть валтнэ, кода чуросто вастневицят. Ансяк вана чиняз тесэ ули вал, чиняз те князь, чиняз те князь. Ули лия вал, чиряз теяк князь. Ансяк та-кода ёвтнесь монень вейке ломань, эрзя, чиняз келя те князь, кона аравтозь, а чиряз те князь, кона та-кодамо таркань, чире, чире, таркань. Секс эрзятнень, эрзянь сетнень, конатнень инязор аравтсь велетнесэ, тосо мастортнэсэ, сынь ульнесть чирязт. А те вана рузонь тесэ князесь лемдеви чиняз. Ловнотано седе тев. 38 пелькс. Эри Котова, ашти та-кода. Седеень кундазь яки нучксети. Сельведень кирдезь сизесть сельмензэ. Костояк тарка аштемс а муи. Козонь а путсы седей ёжонзо, кодамо псисэ сонзэ а эждьсы, ялатеке сон потсонть аварди. А кувать истя цидярдсь Котова. Эрьмезьде мейле курок аварьгадсь, стувтынзе сонзэ туема валтнэнь. Эзть кирдевть тензэ таштазь сельведтне. Ранги Котова, моры авардезь. Кундан мазый нимиляв, салавинька паласа, молян васов пандо пряв, варма мельга нолдаса. Ливтяк, ливтяк, нимилькай, иля понго киненьгак, иля лотка козоньгак. Видьстэ Эрьмезнень ливтяк, муик сонзэ костояк. Токик састо касмо пряс. Аварди истя чистэ Котова. Кеменень кирда чуди сельведьсэ. Ашти комадо чинтькак а несы. Чинть сон а несы, ковонть а вастсы. Ансяк чинзэ кис варшты вальмава. Варшты весть ансяк васолце кинть лангс ды коми мекев сельведнек-мезнек. Тесэ ули вал касмо пряс. Касмо пряс те рузокс макушка головы, касы те куншкась. Касмо пря. Ловнотано седе тов. Се авардемась пачкодсь Эрьмезнень. Велявтсь апарокс, седейзэнзэ кузсь. Салов сельведтне торованзо срадсть, тюжа чеменекс педсесть эзганзо. Ношкалгадсь торось, пштизэ ёматотсь. Апкажгак пштизэ парсте а кери. Тесэ лоткан. Апкажгак те мезеяк, ничего, апкажгак пштистэ парсте а кери. Эрьмезь эйсэнзэ яла аволи, кува аволды сядо прят сизи, а рузтнэнь эйстэ седеяк ламо. Потазевсть эрзят невак верашко. Марясызь алят, тевест а кодат. Тердизе Эрьмезь сестэ Дыдаень, кучизе сонзэ эрзянь масторов. Азё чийть, ялгай, кардык Котовань, иля мерь тензэ авардемеде. Ладсик мейсэяк, кармавт туемстэ, мон туймань валон чапить прязонзо. Мейле костояк масторонть лангсто муик моданянь, повик кодаяк, таргик модасто сонзэ виензэ, кандт тень копордамс, летькстик седеем. Ёжом апаро. Карминь сиземе. Туема те туема, те весе чарькодить, течи минь Эрьмезенть седе тов а ловнотано. Мон прядыя. Мон а содан, зярдо ловнан Эрьмезенть, та-кода полавтови ёжо мелеськак, истя пелян кисэзэнзэ. Пек вадрясто сёрмадозь, пек мазыйстэ. Секс энялдан, аволь васенцеде муик книганть, ловнык тонсь, апак капша, ловнык весе, ловнык мезе сёрмадсть Маризь Кемаль те сёрмадовкстонть. Пек вадрясто. Вана истят тевтне, ялгат, мон а неян тесэ ней вана кевкстемат кодаяк, сёрмадодо, сёрмадодо мезеяк, те пек лезды. Кие а соды, теске те вана каналсонть минь ушодынек од проект. Ну, кода меремс, проектэсь аволь од. Те ульнесь истямо минек эрзянь тевесь ульнесь, тортингень блокнот минь теекшнинек. Ансяк сестэ седе ламо ловность, ломантне вансть, тёжат вансть ломанть. Ну, седе мазый ульнесь, меремс истя. Седе мазыйстэ теезь, тосо динамика, тосо эриванмот, эрьва кодат кинопанкс. А вана пек ламо ломанть сёрмадсть, мийсь эрзякс, эрзякс ёвтнетядо, минь а чарькодтяно, теде кортасть татартнэ, башкортнэ. Ванодо, эрзятне икеле истямо канал арась киньгак, течи мон эзинь некшне тортингень ёвтнеманть. Сестэ минь ушодынек вешнек вийть, пурнынек вийть, те эряви студия, эрявить ломанть, конат монтаж кармить тееме вадря. И вана ней исень чиденть икеле ульнесь нолдазь нилеце нолдавкс тортингень блокнот, рузокс военный блокнот. Сон те каналсонть. Ванынк, кунсолодо. Тосояк мон видькстан, минь аволь специалист. Те весе тееви аволь ярмаконь кисэ, те минь эсь мельсэ тейтяно. Лия ёндо минь аволь профессионал, паряк, а пек вадрясто весе лиси. Ялгай, ванык, тостояк ванык. Ёвтык мелеть, мезе истя, мезде а эряви ёвтнемс, истя как содат, мезде эряви ёвтнемс, ёвтак, кода те невтемс седе вадрясто. Вейсэ седе шожда вадрялгавтомс эрьва кодамо тевенть, теемс эрьва кодамо тевенть вейсэ седе вадря, кода рузтнэ мерить, весе вейсэ тетянтькак бангамс седе вадрясто. Эрзянь ломаненть мон арсян а сакшны мелезэ бангамс тетянзо, те а эрзянь койтне. Вана истя, ялгай. Вадря эно. Минь важодтяно седе тов, анокстатано те кинонть Пиргуждо, тон сонзэ несак, нама. Сон карми рузокс, сон карми рузокс, мейс, мейс рузокс, секе тувталось. Васенцеде ламо аволь эрзятнеяк кевкстнить, мезде тон тосо кортат. Пек, пек сеедьстэ истя вана тейтяно кодамо видео, тосо комментариясо переведите на русский, напишите русские субтитры. Тень туртов эряви шка. Шка эрявить ломать, а ломатнеде минек а пек ламо, шкась овсе арась, моли тортингетесэ. Вот, секс минь тень пшкадеманть, нурька, нурька эрьванмо пшкадема Пиргужонь эрямодонть, мейсь, мейсь сонзэ тевезэ пек питней эрзятнень туртов, мезе сон максы эрзятнень туртов, а тосо киносо минь варштасынек, минь ёвтатано. Вана истя, ялгай. Сёрмадт, учотано, кенярдтано. Вастомазонок, эрзят.